To jo ning chepa-oi nangne, gorom pik amatsi pen choipe ta chingchoi chedetlo, choipe chingchoi ingtung tedetlo pima phang-okpik ma hedi. Lasi non alamthe kipuji abangke lasi kechengsi abangke lasi nanglitum kaju nang jururi ne, jururi ne lang chinine. Lasi kechengsi pen last an kelangji aphansi bor-i ponte hedi. Laso nanglitum time ta mehengga o pulo, non pulo ke monit time si bahut jururi mati di. Lasi asap nanglitum na YouTube alongsi ketheklong, laso video theklonglo pute asap apor 2-3 minute, 5 minute maximum, 5 minute nangne 1 minute pu ne laso a-video mo kijutji. Lasi kechengsi pen last an lang non, neli lam kechok ne kechok chinine abang chinine. Pen YouTube along pulote non pulo ke dopiklo, lasi YouTube alamthe abang ningjededet abang sale do. Non kedam bom, mane kopuson ne puji. Non aphrang kedamji ili non akimi avochoi atum hedi, lasi laso nangtum pen ilitum chethan nangkok non. Itum avochoi atumsi ke-ong bisi YouTube atum seta social media along ta active pu seta hedi, lasi non ili non akimi avochoi atum lasi laso kachereji alam abangsi neli ningjeji pulo, lasi chetheklong o anlo ili non pulo kai ke laso henosi lo pen digital la digital, mane angdeng anghoi ajug lo, kuli jug lo nonke. Laso karnesi mane jikunu mane monit hedi choklem aphrang ma sonsi aphrang kedunji ma ili nedet pu alam kali, nanglitum pusita lo non aphrang kosonsi kedamji ma, aphrang nane kedam pen mo aphi kesungse pinji ma, bang ason mane dukde lakle pen mane aphrang kedodun pen bang ason bang ateng lason kedodun nangji ma, lasonsi non akai ahut ke nanglitum seta bor-i pon nangpo, nelitum seta bor-i nangpo, lasi non ke kejoiso lo, laso poisa komai pusita laso non pulo aphrang ason ekdom hajira choklem klete mane choklem athai ave pu alam kali. Non ke social media along seta Facebook moi, Twitter noi, Instagram moi, YouTube moi, ladak seta kam klem pakka pulote ladak ta poisa dolo. Instagram along seta hajar hajar, mai hajar pu pede seta 2 lakhs, mane hajar pu nangkok wala an follower do pute ladak ta poisa long. YouTube along ke langoi nangtum. YouTube along ke 1000, 4000 subscribe, 4000 hours kechoklo pulote hadak ta monetization karne emethang content bang content chunghei pin pulote hadak ta haladak seta poisa komai unlo, lasi non aphrang kevangji aphan lasi ili Karbi akhei do-an. Lasi Karbi akhei do-an atum seta di non akimi avochoi atum seta YouTube along seta so time chipi nangpo kali, i full time chipi nangpo alam kami, alam ave na. Class seta dun nang charli voi, osomar atum seta. Nelitum ason ason ya charli len detlo jo pai detlo. Kam choklempo, kam choklem nangpo. Chiklo chiklo ketiaba ke time masi longle kam choklem ahut pen ke day night lason akam ta dokok di tipot apot chipi dik thedet pu lasi video seta selam thek thedet la student abang ke nang kejoiso lo. School charli bom nangpo, video seta bonai bom nangpo, laso alam lo neli ningje dam ya ke lasi. Neli keningje alam right ne right ne nanglitum laso mathai thade. YouTube along social media along seta nangtum laso time chipi ra hadak seta nangtum shortcut pu pede seta long video bonai pon pusita vlog, non pulo reels lahai kabonai video ta dopik, reels kabonai pute non pulo ke viral ta viral dapik an. Lasi isi nangli suggest kori abang ke nanglitum social media along seta kam klem me laso platform non aki, non akimi avochoi atum kadokave ta chinilo, koson koson pensi poisa kopi pi a-platform si kelong ma kadokave ta chinilo. Lasi laso alamthe la-an si discuss ke koriji pusi laso video selam, lasi nanglitum ning oi-e pute comment isi neli kipu right ma right me pen channel lo. Akimi majok le vang seta di channel ma subscribe kori nai. Mo phi lang lang le ke chini anda la lasi. Video pading oi lo la-an lo nanglitum an choro parpi lo la-an nanglitum tiso time inut banghini le lang pusita ning oi lo. Pen laso channel along neli video ka-upload le ta arji dingpik ano neli ning chethe the pin je ladak non ke views masi vangvelo pen mane ek duita views lason vang chot pu ado pusi neli dak ning chethe seta penap isi neli hala pumyong tedi, Sonjit Ronghang singer alamthe amana so thumbnail pen arloso hala pumyong actress amen ke cheteng detlo ne ta pu-an active det pulo social media along si pu-an ining ave. Lasi laso video bonai pen non laso views lahai vang lahai mane regular le upload puson views abang ke vang thor aphrang ke hajar hajar views vang lake non ke vangdet lasi la-an avelo kadokave an choningri la nanglitum ta lason le klem hur nai. Chitopon hur nang lasi kardom kadokave na de.